¿Cómo no te vas a dar cuenta que en este lugar ya están los nuevos organizadores? Y yo sé que te van a encantar. Si buscas un organizador para tu baño, aquí lo encuentras en 20,95. Dispone de 3 compartimentos y espacio para el inodoro. Y si buscabas el famoso organizador para lavadora, aquí lo encuentras en 22,45. Y si buscas un organizador para tu ropa, tu calzado, tus cosas, aquí lo tenemos en 32,50. Cuenta con un espacio para tus chaquetas, tu calzado y para doblar tu ropa. Dime, ¿cuál de estos 3 organizadores te gustó? Te leo en los comentarios. No olvides que ya estamos con nuevas importaciones en Importadora Coni. ¡Te esperamos!